Komat alongsi government job kedo ma, lalo putangte okorjang kimi ta chopotai dun tangte nangnelo, cho arju dun tangte nangnelo, lake okorjang kimi ta methang si vang toi pu. Lasi government job abang ke chepalong vek matiklo. Ho, nangpo phu ke government job ke akejo si nangchethon kokji le ko di Rokrak. Nang kitap charlile putangte kosonsi interview ta ke pass pu mati ko. Lasi nang kitap charli abang le nangning chibi-e noi. Kali putangte nang government job longledet pu ko. Lapente okorjang arje kimi ta longledet pu. Lasi nang government job kachepalong longji aphan ko di kitap charli abang pass ik chet noi. Yes, Buklo, yes. Nang kaningje alam ke ahok avelo ko, jongsi government job nangji putangte kitap kecharli abang pass ik chet matiklo. Lasi neta kitap charli abang pass ik chetpo, government job chepalong vekpo. Lapente okorjang kimi ta chepalong vekpo. Yes, yes. Kopisi lam helo cholang mati ko ante, kecharli abang pangcheng melo mati ko na. Okorjang arje kimi nang ma nangne. Kosonsi okorjang arje kimi le kenangledet pu mati ko. Okorjang arje ke, kenangsot okorjang arje langme he, nangvek pu aphan ke. Kopi ersi ante nang lam ningje cholang mati ko, kitap abang nang charliledet mati ko, patumi school hem pen sar kopisi nangthan un ma, laso abang ke nang nangning along kopi ma do, lale ningje he ko nang, kopisi lo kitap charli abang nang matha thepin ke. Sorry, Buklo, sorry, sorry, sorry. Study is just making my career. Non bai, arloso arje kimi. It's okay, Rokrak. Just focus on your study. Just focus on your study. To, pangcheng melo ko, pangcheng noi. Patumi school hem along sar nangkethan dun ke hydrogen, oxygen, lithium, cesium, carbonate, soda net, carbon dioxide, lithium, cesium. Kopilo laho nangthan dun, chiting nit delo le ho. To tiko Rokrak, to tiko Rokrak ho, kecharli abang pass ik chet tiko ho, patumi school hem pen teacher kopisi nangthan un ma pass ik chet tiko ho, energy bitha tiko, to, to. Hydrogen, oxygen, carbon dioxide, soda net, carbonate, soda net, ke ting se, ting se, ting, protein, sutin, sutin, oh, ai, kopilo laho, kopisi sar nangthan dunlo laho, ting di titi ong he, ai, kopilo laho. Hui, ko Rokrak. Wah. Nang okorjang arje kimi nangji ma nangne mati ko. Okorjang arje kimi kenangvek pu ko Buklo, lasi neta la-an chepaduklo mati ko, government job kachepalong longji aphan he, lasi government job kelonglo putangte okorjang arje kimi kenangthok toi pu mati ko, lasi ne la-an chepaduklo tiko. Ante nang ke kopi alo kachelang si nang mek si lok, hele pasimu, tap pasimu, pru re titi mati ko, lo kachelang pute chelang pame thai ko, lason ke nang government job longledetpo ko, lapente okorjang arje kimi ta longledetpo, lasi nang lo kachelang abang pass ik chet noi, lali putangte nang ke okorjang arje kimi longledetpo ko. Hui ko Buklo, mo pen mati ko lo kachelang ke 10 minute bagi dopo ko, lasi WhatsApp along malomso status langrai lang ko de. Nang thu ave mati ko Rokrak nang, mo pen nang lo kachelang ami mi aphu phu parlin ta parlin plu heloi tap heloi plu resi charlipiklo, 10 minute bak dolo pu hako. Non abang ke WhatsApp status langrai lang pu hako. Okorjang arje kimi longledetpo lason ke status ta lang nangnelo. Kopilo mati ko Rokrak nang, arloso arje kimi nangne ma. Nang pu tiko Buklo, arloso arje kimi le nangnedet pura, arloso arje kimi si nang pu neke, lasi neta la-an chepaduklo mati ko ante. Ante lo kachelang abang ke pass ik chet thai ko, kopisi nang WhatsApp status langdam nang helang mati ko. WhatsApp status ke lang nangnelo, ale masi avelo, nang lalo charli ma charlino pass ik chet tha. Kali putangte nang okorjang arje kimi longledetpo. Yes, Buklo, yes. You are right. Nang ningje alam ke ahok lo ko, jongsi WhatsApp status langrong putangte okorjang arje kimi longledetpo ko, government job ta longledetpo. Lasi WhatsApp status abang ke langnelo ko ne. Tobacco is injurious to health. Smoking is injurious to health. And also, love is injurious to health. Magnesium, sodium, carbon dioxide, hydrogen, sodium. Patuli kamaria bole hai, hai, hai. Patuli kamaria bole hai, hai, hai. Kopi alo kachelang mati ko Rokrak nang he, pasimu tap pasimu, pru heloi tap heloi pru he, lapu ke nang okorjang arje kimi ta longlelo ko nang kai sita. Hui ko Buklo, mo pen lo ko lo charli. Minute 20 bagi dolo, lasi Instagram along story langdam lang ko de, malomso story langdam pri pri lang ko de Instagram along. Kopi alo charli mati ko Rokrak nang he, jui rong he, lapu cheplang tap cheplang pru re le ko, nang okorjang si long lang mati ko nang, okorjang arje kimi ta longlelo, lapente government job ta longlelo, lason lo charli ke, nang kai sita government job longlelo ko, lapente okorjang arje kimi ta nang longlelo nang ke. Ba, ko Buklo, lo charli tangbomlo mati ko, nening arlo pen, lasi mo pen lo mati ko charli, masapso bordetlo tiko, lasi Instagram along story langdam lang tiko, malomso. Ho charli je charli, no charli le charli le te no ko nangning kehang lo, nele okorjang kimi kenangji ta kali, nele government job kenangji ta kali, nangsi nangji pon, nangning hang lingklem ko neke kedamlo. Komatsi government job kedo ma, laphan lo putangte okorjang arje kimi atum kedo vekpo, lasi neta government job chepalongpo, okorjang arje kimi anke nesi ingsok lapo. Ko Rokrak, an chodam nang ko ho, lo chelang nanglo, an nang chodam no, lale ako chelang thuno. Who is this man? Who are you? Oh, sala nang, nangpo aphansi kachepata, nang ningje tam nang jingje pru hai lang, nangphan an chonoi pu nang hang akheno sini nang pu le ko di, an chima choche ma ko, choche pu tangte nang an vade ne methan aphan pide di chinil pu. Hi ko pu nang ta lapu lapa na da laman vele nang ningje pachire mati ko ho, ne long eson good news do di ko po, non malom ke neke lo chelang pasi pik lo government job kachepalongji aphan ko, komat ma government job kedo pinso lo putangte okorjang kimi ta latum aphansi do la titilo, lasi neta government job chepalongpo, okorjang kimi anke ingsok lapu pu di ko po. Eh, kalang ma ko po, nang keklem abang mesen le he ko. To, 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 choro parlo, lason le kaike mata klem pon bom, da, da, da. Non ma ke an chodam det nang, an chodam det nang, lale ako nang lo chelang thuno de, da, an chodam nang. Komat apinso si government job kedo ma, laso pinso aphan ke okorjang keme atum aning dokveklo. Lasi neta lo kachelang ba pasi chepo, government job chepalong lokpo, lapen te neta okorjang keme an ke ingsok lapo. Oh yes. Hydrogen, carbon dioxide, lithium, sodium carbonate, sodium, sodium. Kopi apotlo mati ko Rokrak, lale nang ke kachiru nangji dule ke, monit ta ko nangchiru tame de ko, kethe tang apor le. He, komarli jirpo atum, ne kosonlo mati komarli nangtum aphan nangchethanpo ke ho, nening oi, ong ne kechiru ingtung. Jirpo pusi nang langding cholo ko de Rokrak, kethe tang apor ko, ne thengno nangchiru ver ko, kali te ne ke nangteng kokkok de ko, kopi alamlo alam le nangthan he ko, kachiru nang dule si ko monit te. Nangtum ta jirpo meme le komarli di, bang kesung ahut ining ke-oi ahut, ining parong dunji ke lesi, akaprek kaprek si nephan nangmatha, nangteng kokkok de jitong, mane mana atum ke. Ai thelo ti ko Rokrak, lahai ke jirpo ejana mong dobom ti ko lapu achere bera alam ke, lahai alam ke ining chepalut irang nilo ti ko, kopi alam si nangning ke-oi ran ma, laso alam le nangthan ti ko. Alam abang ke lapu helo ti ko marli ho, ne jirpo ne jirpi la ana ke-ong, non malom ke nephan phone masi nangkor bang ave ti ko, lapen te ne girlfriend bangpho atum ta nephan ke nangchekak lam ti ko, non ke nephan nangchingki kedetlo, lasi nening oi relo, jirpo jirpi ta chingki thai avedetlo, lapen te ne girlfriend atum aphan chingki thai avedetlo ti ko, amatsi ne ke nening oi re chiru ingtung relo ti ko. Ai ko Rokrak, nang ta inut le ko di, nangni dong hengno ma, nangphu dong hengno ma, mate nanghi dong avedet ma ko nang, lapu lapal nat alam avele nang, nangning chepa-oi re ke, netum ke komatlo mati ko ente, netum ke nangjirpo kali ma. Nangtum ke ne jirpo kali pu ne nangpupi mati komarli ho, sita ne jirpo ne jirpi la ana ke-ong, nephan phone an ta nangkor bang ave ti ko ho, nangkelang sele thektik thektik, nephan nangchingki ingtung ti ko ho, anuttin ta, lasi nening oi relo ne ke. Lapen te komarli ne ke kematha ta kesung parpik anlo, government job ta longlelo bon ko, lapen te okorjang eme ta longlelo bon ko ne ke. Kaike ma le interview pidun ta longle mati ko, kopi tong longledet ti ne ti ko, lo kechelang abang ke pasik pik anlo, sita la government job abangsi longledet tilo ti ko, lasi okorjang si keme ta longle bonlo komarli ne ke. Tang thelo ti ko Rokrak ho, kematha chepasu re nangnelo, non isi dolang mat ko result piji, laso result jongsi kipilo pulotangte nang longdun lok tahai ko, non duhu ke nang interview mesen ne nanglang dun ateng de. Hello Rokrak, non duhu ke nang ke government job ta longvekpo, lapen te okorjang keme an ke nangsi phang lapo ko, nang chini-etlo, netum ke okorjang ta nang longdetlo ma pima ko ho. He komarli, nangtum ta nangkero parlin are si, longlele pu ta long-etlo pu an ke nangkero parlin ta la an ke lin ong mo komarli ho. To, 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 ajat sita result klangdet aphi le ajat alam ta chingvai thu nang ti komarli ho. Okorjang keme ke ne inutvet ke chola bone mati komarli ho. Nangtum aphan ta nangbak ponpo ti ho. Tangte ko Rokrak, ne nangphan eson alam nangjulang ko de, nang ke nang girlfriend bangpho do mati ko, mo pen nang nangthan kopi apotsi nangphan nangchekak lam ko, la bangpho nang girlfriend ta kopi alam ko la anset ke ho. Hei komarli, chethanlo pulotangte tomoso e thanglo, ajat apot ta lelo ti komarli ho, lalo ho, tangka kave ajoine lo ti ko ho, la tangka nangkehang ta pi thekthe, peri akimi akimi nangkehang ta pi thekthe, lapen te pine pina kecho ahormu nangkehang ta pacho thekthe, laso apotsi anuttin ta pajo pajo pen nangchekak lam ti ko. Sita komarli, ne girlfriend bangpho pen ke banghini abang ke pinan do-etlo, lapen te asomar ta banghini abang ke thom thulo ko, lapen te non abang ke thom abang ke pinan kedoji aphansi chon Rokrak lo, ne jongsi government job kelonglo pulotangte latum aphan thu ke nesi ingsok lamli pu ti komarli ho. Damliji ti ko Rokrak, nang damliji sita ko de, mo nang government job longlok aphi ke netum aphan nangtengne-det na ho, netum aphan jongsi nangtengne-detlo pulotangte netum ke nangteng kokkok detji ko de. Nangtengne nelo ti komarli ho, nangtum ne jirpo apot tangdele, nangtum aphan jongsi nangtengne-det pulotangte kopi chohoi po mati ko, ne ta ne inutvet pengpong longpo. Lasi ne ta nangtengne nelo ti ko, government job jongsi kelonglo pulotangte itum ke arnivang ajovang ta hor kejun abong abongji itum tangdele ko. Sita ko Rokrak, ne ke nangtum along nangchingbar dundedetpo ko, ne ke arloso ke-en mo pulo ko, ne ke ne ong sopi aphan chehang dam-etlo, ne ke pasap mareng tungpik alo ko, risomar ke juiloilo ko, lapen te hem le dam sitame thangta ave mati ko, lasi ne ke arloso enpo pulo ko, ne piso le dolo pulotangte nephan kaike mata lang nangpangnuverpo, lapen te ne pen ne choi ta nangchokpiver mati ko. Nang ne ko, nang pen nang choi si kachechok selet nai abang le, nang la piso ke-en ke la pen choi pachok aphan pen lang pangnu aphan choji ke ne nangchinidun le ko, nang pen choi chechok selet pikpo ke, la piso en non pen choi nangpachokpi re non, lang nangpangnu re non, anta choklo ko nang ke. Oh, hello, Buklui, kopilo ko la set phone ko nangpasi re ke, kopi alam ko, putha to. Kepasi re kalilo ko, Rokrak nang ke government job long-etlo ko, you are selected, bro. Kopi pu hako Buklui, government job long-etlo pu hako, ne select-etlo pu hako, oh, ko ne ning arong ong ko Buklui, thank you ko de, Buklui, thank you, thank you, thank you. Kevanglo ko chetong ang ko de. Ba komarli dama ho, ladak ke dore nanglo, result pi-etlo to ho, ne ke government job long-etlo to ho, ko select-etlo to ho, nephan ke dak komarli dama ho, ne hem le damang da. Komat alongsi government job kedo ma, laphan ke arloso arje keme atum ta aning dokpikpiklo, lasi ne ta pini an abang ke government job longchitlo apot, okorjang arje keme an ke ingsok lapo. Kopi pu hako Buklui, nang phone along nangkethan alam ahoklo ma ko, ne select-etlo ma ko, ne government job longvekpo ma ko Buklui. Ahoklo ti ko Rokrak, result notice ke nesi kelang damvek abanglo, nang men ta klangdun-etlo, lasi nang ke government job longvekpo ko, pini pen abang ke nang ta nangning hang alinglo ko, okorjang keme an ke ingsok lap ko de. Matha ri tiko Buklui ho, ne nangjipo Rokrak ke nangphan nangtingne mati ko. Okorjang kimi le ne lingsok lap pusitame nangphan ta do pati ko, pine son dak ke nangphan ta nangdak pon pati ko. Nang masa so ta ke masa chepasu nang lo, nephan nangpatin dun re ne le tiko Buklui, nangjipo mati ko ne ta. Oh, hello, malo ho? Ba, Rokrak, nang nephan nangtingne et lo he, aphrang itum la ani ning chedok school dun rapet, college dun rapet, kaike mata dam rapchom vang rapchom, nang nephan nangtingne lo phe Rokrak. Eh, Rumir bo, koson lo Rumir nang ke ho, kopi abirta lo, nang somar bang ko-an lo nang ke non ke ho? Ne somar bang hini lo Rokrak ne ke, seta ne ke non anta nangphan ne ning nangdokpik ang lang, nang jongsi nephan nang-enji pu tangte ne ke, non mata nang nangkadun juji ne ke ne ning nangdokpik ang lang nangphan. Nang-en lo Rumir ne ke nangphan ke nang sarpi mar le, nang somar bang hini lo le, okorjang dopik lang ho, okorjang je keme dopik ang lang, iksi ne lang cholo ta ho, phone bi nang ho. Komat asarpi mar mati ko Rokrak, la ne somar bang hini lo nangphan nangkedoji nangkekadunjuiji puke. Komat he lang mati ko Buklui, ne achingki arlo solo tiko, third number ne ex girlfriend lo. Penan do-et lo somar bang hini lo. Seta nephan aning nangdokpik lang tho ko, sarpi mar le ko, koson lo mati ko ne ke-en bo ke di. Eh, lapu ajat, nang government job longlok ma ko Rokrak, bang apiso do anta nang long nangchokadun preji ajat he ko Rokrak. Hei, ko Buklui nang ta ningje ta bare si ko, seta itum Karbi Anglong arlo ke lahai abang kachethang tanglo ko, la sarpi mar pen reso mar, lapen te sar mar pen okorjang, laso abang kachethang tanglo, lasi sarpi mar nangkadunji ta katponjuiji ko ne ke. Oi, Rokrak, Rokrak, nang bang do ma ho? Kopi apotlo Rokrak nang ke, non malom ke nang ke nephan ke phone ta nangkorke pin bo, nang nephan nangtingne detlo ma pilo ho? Nang si nangkipu lo mati ka-et ante, chingki nangne lo itum ke pini pen ke nang duk ong nephan tangka ta nangpipe lapen nangpajui pon ta nangpajui pon thekthe, lapen te peri akimi ta nangpi thekthe pon ne ke nangphan nangchingki kelo, akeplang akeplang aphan, apinso atum aphan si dopo pusi, nang si ningjelo mati lasi ne ke nangphan phone ta nangkorke detlo. Bai Rokrak nang ta kachepanang alam chole nang ning arlo matha-i mati ho, ne ke nangphan ning nangdokpik ti ho, ne ke nangphan ahok pusi nang mathalo, nang si nephan phone nangkorke det le, kopi pusi ne ke phone nangkorke det ma pusi, nang long an vang rai le ti Rokrak. Hei, ne ke nangchingki kelo ka-et nangphan ke, nang si nephan nangkipulo mati, nangphan nangchingki kelo pini pen chekak nang pusi nangkipulo apot, ne ke nangchingki kelo, nang kaprek pinsi lo chiri thurong lo, non ke ne ta government job long-et lo, arje keme keme arlo sosi chongvai pu nang langno ong nangphan ne ke, ne ning nangdok detlo ka-et, kaprek pinsi lo chiri detlo de. Laso pinso ke chokdet lang, laso son pinso ke ha tum pen di chilong si varui lo, la government job longlok si cheso kle. Laso son pinso ke dopik lang varchi lang. Oh, kematha sung irap thu detlo, laso government a-job kopu kapane cholong nu thulok ma. Join dam ding ko pen arloso atum vang thu pre, e kopai lo hela ho. Chekak plelo, ko Rokrak nang kopu palo ne la government job longdun thulok ma. Bang apiso chot kali sarpi buri anta nang long nangchokadun thu preji ajat he ko Rokrak. Hei, ko Buklui, nang ta ningje ta bare ma, nang jirpo aphan ke la-an ke nong jori ko ho, ne ta bang apiso an ke nangkat kilo ti ko ho. Bang apiso le kopi chonghai po mati ko, la okorjang keme la-an kijui pre pile, okorjang keme atum aphan si ke ingsok choji pu chinilo mo. To, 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 do tha ko de Rokrak, ne masap so sai do, chet lang ko pina be chetong thu nang ko de ho, ne masap so sai cheklem dam, de lang ko de. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, nanglitum jongsi labangso video langmesen pulo tangte nanglitum labangso video along like pi-ik vek tha, comment sitame pi-ik vek tha. Lapen te don marli atum, nanglitum kaike mata Karbi funny video mate Karbi cartoon video kelang longverji aphan labangso YouTube channel sitame subscribe-ik vek tha. Tangte don marli atum, pini a-video abang ke lapu-an pensi ington pon-ik kokpo, lasi don marli atum dome thakme, kardom Karbi Anglong.